bono egento kia kabere corruption ye wate banana ki chibese chiabere corrected lakini nchiri kogenda chikore e service ya mwananchi oni chibese umwananchi erorure wetera sebango national government yatumire chibese go che county inkirende kitari kunyarera go deliver e budget nerororo e kuorokia nanki kebwenete okorwa abantu bali babwenete okora mbaro abantu batete procurement mbaro chi supplier ne chitenda mbaro uruchi nkigekogera. The reason is chibese kitari ko channeled wochiase fourth heads wose ebintu biribira girase budget bona abu twanyora corruption ya soireme twanyora amangana bribery ya soireme amangana nepotism ya soireme amangana ugotumeka abantu shodi yacho soime bantu batari professionals kwanyona bao kore bintu gete county cyasareka amagendera ira namagega nebina byebintu biko hampa ekwerende development ya county ikirengagia development each county ikirengia kana each county no gwikira magenio no magendera yo mwananchi yebano lakini gwatero teba gwikime chando nero mengi sana county gwetera challenges ichikogera andake unabona gusite achieve tekera ama magania ya magendera bono ekera yonsi aro gonye utumanyigo na hande utumanyinga would we blame now kerabians bigo sareka yes litanga nitiancha keneri swali kwamboli na challenges yes